צו די אידן אין באסטן און אומגעגנט, זייט באגריסט. אלע מיטוואך אוונט פון זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג קענט איר הערן א אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף דער סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין וואס ברענגט אייך אלץ אויף אידיש, סיי פון רעקלאמעס ביז אנזאגן, ביז מוזיק פון די גרויסע וועלט-בארימטע חזנים, פאלקס און טעאטער זינגער און פון די נייעסטע שאפונגען פון די כלי-זמרים פון דער גאנצער וועלט. מיר האבן אויך לעבעדיגע געסט, שרייבער, דיכטער, געבילדעטע פערזענליכקייטן און געזעלשאפטליכע פירער פון וועמען מען קען זיך פיל לערנען. איר וועט גרויס הנאה האבן פון דער פראגראם. זאגט אייערע פריינט און באקאנטע וועגן דער פראגראם דאס אידישע קול, זאלן זיי אויך הערן און הנאה האבן. הארכט זיך אלע מיטוואך צו פון זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אוונט דאס אידישע קול פראגראם אויף WUNR 1600 AM ברוקליין און האט הנאה. קאליע באראדולין, שלום עליכם. עליכם שלום. גוט צו רעדן מיט אייך, א גמר חתימה טובה אייך. יא, א גוט געזונט יאר צו דיר און דיינע און צו אלע צוהערערס פון דער ראדיא פראגראם. א דאנק. איז מיר רעדן אפט מאל וועגן ארבעטער רינג אין באסטאן, אבער איר זייט א פארשטייער פון ארבעטער רינג צענטראל, די נאציאנאלע ביורא אין ניו יארק, און איר האט עפעס צו דערלאנגען צו די צוהערער אין באסטאן און ארום דער וועלט, וואס אסאך פון זיי הערן זיך צו צו אונזער פראגראם, איז ערקלערט וואס עס טוט זיך. צום אלעם ערשטן וויל איך אלעמען באגריסן און זיך טיילן אז מיר זענען זייער שטאלץ מיט אונזער אידישע פראגראם און אקטיוויטעטן אין אונזער ארבעטער רינג אין ניו יארק. כ'מיין אז מיר האבן די גרעסטע ניט אקאדעמישע אידיש פראגראם אין די פאראייניגטע שטאטן ווייל יעדער זמן און מיר האבן צוויי זמנים הארבסט און פרילינג האבן מיר ארום הונדערט מענטשן אין ניין אדער צען קלאסן און אויך צוויי לייען-קרייזן, אמאל מער אמאל ווייניגער. דאס יאר הייבן מיר אן מיט שפאגל נייער פראגראם וואס הייסט אידיש אויף אינטערנעץ, א ווירטועלער קלאס, מיר הייבן אן מיט צוויי קורסן, איין מיט אברהם ליכטענבוים וואס איז איינע פון די בעסטע לערערס אויף דער גארער וועלט, אידיש לערער פון בוענאס איירעס, און ער וועט לערנען פון בוענאס איירעס, און ער וועט געבן א קורס פאר די אדוואנסירטע סטודענטן וועגן אידישקייט און אידישער געשיכטע דורך דער אידישער ליטעראטור. זייער א פארכאפענדיגער קורס, איך האב געמאכט עטליכע פראבעס מיט אים שוין און ביז צוועלף פופצן מענטשן זענען געקומען אין קלאס און האבן הנאה געהאט פון זיין אנאליז, פון זיין טיפקייט, פון זיין קענטעניש. איך וועל אנפירן מיט א קורס פאר די מיטלדיקע וואס הייסט לערן לייען פארווערטס מיט פארגעניגען, און דער ציל איז טאקע צוציען די מענטשן צו לייענען און פארשטיין און האבן הנאה פון עלעקטראנישן פארווערטס, ווייל איך וועל ניצן סיי געדרוקטע סיי אודיאו סיי ווידעא מאטעריאלן פון עלעקטראנישן פארווערטס פארן קלאס, און איך וועל אויך פארבעטן צו יעדן קלאס א פארווערטס מיטארבעטער זיך טיילן מיט זיין אדער איר ארבעט אין געביט פון אידישער קולטור און שפראך און ליטעראטור און וכדומה. איך מיין ס'איז וועט זיין זייער זייער אינטערעסאנט ווייל די נייע טעכנאלאגיע דערלויבט צו ניצן אסאך אינטערעסאנטע, טשיקאווע, אויסערגעווענליכע זאכן, און איך בין זייער אינספירירט פון אט דער מעגליכקייט. צו ברענגען אין קלאס מענטשן פון פארשידענע עלטער און פון פארשידענע ערטער, פון פארשידענע שטעט און פארשידענע לענדער, און דאס וועט זיין, וועט פארקומען. די פראגראם וואס איך ניץ איז א פראפעסיאנעלע און דערלויבט צו קומען אין קלאס ביז 25 מענטשן. מיר ווילן נישט אזויפיל ווייל דאס איז א שפראך קלאס, מיר צילעווען אויף 15. און איך האף אז מיט אייער הילף וועלן מיר האבן אויך אפאר מענטשן פון באסטאן און פון דער געגנט. דאס איז אויף איין פוס וועגן די קורסן. וואס דארף מען טון כדי אריינצוקומען אין די קורסן? דאס זענען ווירטואלע קורסן, איז וואס דארף מען פאר א קאמפיוטער אדער פאר אזא מאשינקעלע? צום אלעם ערשטן דארף מען באזוכן אונזער וועבזייט, which איז זייער גרינג, sokol dot org. זיי קוועטשן דארטן אויף אידיש און אויסקלייבן א ברירה אידיש אנליין, און מען דארף האבן א קאמפיוטער, פארשטייט זיך, עס איז, מען דארף נישט, עס איז נישט וויכטיג צו האבן א ווידעא קעמערע, אבער אויב מען וויל אז מען קען זען דעם מענטשן אויך, נישט נאר דעם לערער, דארף מען האבן א ווידעא קאמערע. ס'איז דא אויך א ספעציעלער סטאנדארט פאר מאקינטאש קאמפיוטערס, אלע PCs קענען עס טון, די אלטע מאקינטאשן זענען אויף צרות, עס דארף זיין א ספעצי, איך געדענק נישט גענוי די ספעסיפיקאציע, אבער מען קען עס גלייך אויסגעפינען, און ס'וועט זיין 10 סעסיעס מיט מיר און 10 סעסיעס מיט אברהמ'ן. אברהם וועט לערנען מאנטיג פון 6:30 ביז 8, און איך מיטוואך פון 8:30 ביז 8. און די אויסערגעווענליכע מעלה פון דער פראגראם איז אז מען רעקארדירט אלץ, און טאמער קען מען נישט זיין אין קלאס וועט מען קריגן א רעקארדירונג, אלע וועלן קריגן די רעקארדירונג כדי צו זען נאכאמאל, צו הערן נאכאמאל, ווייל אנאליזן פון ליכטענבוים זענען פרעכטיג. אינטערעסאנט. דאס איז גוט, דאס איז א שטיקל קאנפליקט מיט אונזער ראדיא פראגראם מיטוואכס פון 7:30 ביז 8:30, וואס איז באסטאן צייט ווי אויך ניו יארק צייט. אבער נישקשה, יעצט האבן מיר א פאדקעסט, זאלט איר וויסן זיין, און איר האט אויך א מעגליכקייט צו האבן א make-up class. יא, אויב ס'איז דא עפעס א קאנפליקט און מ'קען נישט זיין, לאמיר זאגן ס'איז דא 10 סעסיעס און מען פארפעלט צוויי, ס'איז נישט קיין גרויסע גדילה ווייל ס'איז, מ'וועט קריגן די רעקארדירונגען פונעם קלאס און מ'וועט זען דעם גאנצן קלאס. מ'קען זען אויב ס'איז זייער אינטערעסאנט קען מען א קוק טון אפאר מאל, וויפיל מען וויל. דאס איז אויך א גוטער אופן איבערצוחזר'ן, ספעציעל פאר מיטלדיקע. איז אמבעסטן דארף מען האבן א מאדערן קאמפיוטער אדער א דעסקטאפ אדער א לעפטאפ מיט קאמערא, ווידעא, אוידיא? אלע PCs, אלע PCs זענען גוט. מיט מאקינטאש האבן די מענטשן געהאט פראבלעמען אויב ס'איז טאקע זייער זייער אלט, וואס איז לאמיר זאגן 10 יאר אלט, 6 יאר אלט, דאס דארף מען אויסגעפינען, אבער דאס איז גרינג אויסגעפינען. די וועלכע זענען פאראינטערעסירט שיקן מיר א ספעציעלער טעסט וואס זאגט זיי מזל טוב, איר קענט נוצן אונזער פראגראם, און נאכדעם שיקט מען קליינע און קלארע אינסטרוקציעס ווי אזוי צו נוצן די פראגראם. איך דארף זאגן דעם אמת, עס פארנעמט, עס נעמט פון מיר אסאך צייט ווייל דאס איז דאס ערשטע מאל, אבער איך קריג די ערפארונג, איך ווייס ווי אזוי צו ענטפערן די מענטשן, און אויך די פראפעסיאנעלע פראגראם, זיי זענען 24 שעה בנמצא, מען קען האקן א טשייניק זיי און נישט מיר. דארף מען אראפלאדן א פראגראם? יא, מען דארף אראפלאדן וועבעקס וואס איז איין מינוט, און נאכדעם מען גייט פון דעם. און קען מען דאס נוצן אויף אזא מין pad, iPad אדער ענדרויד מען קען עס יא נוצן אויף iPad, נאר צו, אבער איך וועל, מען וועט נישט קענען הערן ווידעא מאטעריאלן. מען קען זען, מען קען הערן דעם לערער, מיט ווידעא מאטעריאלן איז נישט אזוי איי איי איי. איז בעסער א שויס קאמפיוטער אדער א פשוטער דעסקטאפ. איך האב געהאט א סטודענט, איך האב נארוואס געענדיגט א קורס, דאס איז א ספעציעלער פיר וואכן קורס, די מענטשן לערנען זיך צו לייענען דעם אידישן אלף בית, און דער ציל איז צו גיין פון א קלאנג, פון אן אות ביז די לידער וואס די קינדער האבן געשאפן אין די געטאס, און איך האב נארוואס געענדיגט דאס, און איך האב געהאט ניין מענטשן, און צווישן זיי שטעלט זיך פאר א מיידל פופצן יאר און א זיידע, און זיי האבן ביידע געלערנט, דאס איז אויסערגעווענליך, אין פארשידענע ערטער, כ'האב אויך געהאט א פראפעסאר פון מיניסאטע, א פענסיאנירטער פראפעסאר וואס לערנט נארוועגיש. ווי אזוי קען מען אנקלינגען פאר אינפארמאציע? איר האט א טעלעפאן וואס איר קענט יא זיכער יא, מען קען זיך, מען דארף זיך פארבינדן בעסער מיט מיר, צוויי איינס צוויי אכט אכט ניין 6800 צוגאב 806, 212 889 6800 extension 806. און אייער נאמען נאכאמאל, קאליע באראדולין, דערקלערט וויפיל קאסט דאס פאר מענטשן? דאס איז 10 סעסיעס אנדערהאלבן שעה, 250 פאר די מיטגלידער פון ארבעטער רינג און 295 פאר די ניט מיטגלידער. אויסערגעווענליך. איך מיין אזוי. און איך האב שוין, מיר האבן די סטודענטן פון קאנאדע, פון קאליפארניע, פון פענסילוועניע, so מיר ווארטן אויף מאסאטשוסעטס. נו, איר קענט זיך פארבינדן מיט אידיש, און נישט נאר אידיש, נאר מיט דער וועלט, מיט אן אויסערגעווענליכן לערער פון ארגענטינא און מענטשן פון ארום דער וועלט, ווי איר האט נארוואס געהערט. דאס זענען 10 קלאסן אנהייבנדיג דעם צוואנציגסטן אקטאבער ביזן צוויי און דעם צוואנציגסטן אקטאבער מיט אברהם און דעם 22סטן מיט מיר. אקטאבער פאר אייך, יא, פאר קאליע באראדולין מיט אברהם ליכטענבוים מאנטיגס און ניקאליי קאליע באראדולין מיטוואכס. כאטש איך ווייס אז אלע מיינע צוהערער זענען פארנומען אין דער צייט, נו, זיי וועלן זיך אן עצה געבן. איז קאליע, נאך עפעס וואס איר ווילט איבערגעבן וועגן אידישע טעטיקייטן אדער ביי ארבעטער רינג אדער בכלל? ס'איז צופיל וואס צו געבן, איך מיין אז דו האסט אסאך באלאנים וואס דערציילן וואס טוט זיך אין אידיש אויף דער גאנצער וועלט, ס'איז ביי דער געלעגנהייט, איך קען עס דערציילן, מיר האבן זייער א געלונגענע פראגראם וואס מיר זעען אויך זייער זעלטן די מענטשן פון מאסאטשוסעטס און כאטש ס'איז נישט ווייט פון אונז, און די פראגראם הייסט א רייזע אין אידישלאנד, Trip to Yiddishland, און ס'איז שוין 8 יאר, און דאס איז 9 טאג זומער צייט אין סאקאל לאדזש ריזארט, קורארט, און ארום 100 מענטשן, פיר דורות. דאס יאר האבן מיר געהאט זעקס קינדער. ס'איז נישט קיין קאנקורענט פאר אידיש וואך, ס'איז נישט אלץ אין אידיש, אבער זענען דא יעדן טאג אידישע קלאסן פאר אנהייבערס, מיטלדיקע, אדוואנסירטע, מיט חווה לאפין, מרים האפמאן, מיט מיר און מיט זיסל סליפאוויטש, און יעדן טאג א לעקציע וועגן עפעס א אידישע קולטור, ליטעראטור, טעאטער, וואס זאל נישט זיין, אבער האט א אידישן טעם, און נאכמיטאג איז אלעמאל א אידישע לידער ווארשטאט און טעאטער ווארשטאט, און צום סוף גרייט מען צו א קאנצערט אין אנדענק פון עידזשענט קופער און פסח. און מיר ברענגען אלעמאל, מיר געבן סטיפענדיעס פאר די יונגעלייט, דאס יאר האבן מיר געהאט 10 יונגעלייט, איינער פון בראזיל וואס איז געקומען אויף צו להכעיס דעם World Cup איז זי געקומען, און איין פון מעקסיקא און א בחור פון LA. מיר האבן זייער זייער שיין פארבראכט און. א סך פון די מענטשן קומען צוריק, און מיר קוקן פאראויס אויף רייזע אין אידישלאנד 2015. וואונדערליך. און דאס קומט פאר קומענדיגן זומער אין יולי, חודש יולי, יא? יא, עס איז אנהייב יולי געווענליך. גוט, און פאר דעם נאכאמאל קען מען זיך ווענדן צו circle dot org און קליקן אויף Yiddish language און דארט וועט מען זען אינפארמאציע באלד. און נאכאמאל דער טעלעפאן פאר ארבעטער רינג אין ניו יארק, 212. צוויי צוויי, נא נא נא, איין, צוויי איינס צוויי, אכט אכט ניין, זעקס אכט נול נול, און מיין צוגאב איז 806. זייער גוט, א שיינעם דאנק. א דאנק דיר, א הארציגן דאנק, און אלדאס גוטס. אלדאס גוטס און האט א גוט געזונט יאר. כל טוב. ביי ביי. ביי. א שנה טובה, א גוטן געזונטן יאר ווינטשן מיר אלע אונזערע קונים און אלע צוהערער פון דער פראגראם. איזראעל בוקשאפ איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, ווי אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז 617 566 7113. נאכאמאל, דער טעלעפאן איז 617 566 7113. מיר שיקן ארויס די ביכער וואו איר פארלאנגט. מיין נאמען איז מרדכי מורשטיין און איך וואוין אין ברוקליין, און איך בין איינער פון די לעבן געבליבענע פון די שארית הפליטה, וואס איך האב פארלוירן מיין גאנצע פאמיליע און מיין שטעטל, די שטעטל פון מיין טאטן און די שטעטל פון מיין מאמען, צוויי שטעטלעך וואו עס זענען שוין היינט יודן ריין. און דאס איז אונזער בראך, און דאס איז אונזער חורבן געוועזן. באט אזוי ווי עס גייט שוין א נייע יאר ביי אידן, דארף מען האבן בטחון, און מיר זאלן האפן אז דער יאר וועט זיין דער בעסטער יאר פאר אידן, און עס זאל מיר אלע אידן ווינטשן, איך ווינטש אלע צוהערער א גוט און געזונט יאר פון הצלחה און פרנסה און נחת פון קינדער, און אזוי ווי מיר זענען שוין אין אין דער עלטער, איז וויל איך אין די פארכטע טעג בעטן ביי גאט פאר זיך און פאר אלעמען, אל תשליכנו לעת זקנה, וכוחנו אל תעזבנו. אמן! מיין נאמען איז איזי ארבייטער. איך וויל אויסדריקן א הארצליכן דאנק צו מארק דעיוויד און אויך דעם אידישן ראדיא פראגראם פאר געבן מיר די מעגליכקייט צו באגריסן דעם אידישן ישוב אין באסטן. ווינטשן אייך אלעמען א געזונטן און פרייליכן נייעם יאר לשנה טובה. נאך איינמאל ספעציעלן דאנק צו די צו מארק דעיוויד און דעם אידישן פראגראם פאר ברענגען די אידישע דאס אידישע ווארט דעם מאמע לשון צו די אידישע גאס. איך וויל אויך אויסדריקן א ספעציעלן שיקן א ספעציעלן גריס צו מיין טייערן פרענד יוסף לאכמאן, איך ווינטש יוסף און זיין פאמיליע א פרייליכן און א געזונטן נייעם יאר. זיי געזונט יוסף. א הערצליכן דאנק. איר האט נארוואס געהערט א באגריסונג פון ישראל ארבייטער פון American Association of Jewish Holocaust Survivors and Descendants of Greater Boston. זייער יערליכע יזכור סערוויס אין אנדענק פון די זעקס מיליאן געפינט זיך היי יאר זונטאג דעם 28סטן סעפטעמבער 11 אזייגער לעבן דער סטאטוע פון איוב ביי בראנדייס אוניווערסיטעט אין וואלטהאם, מאסאטשוסעטס. פאר אינפארמאציע טעלעפאנירט אן 617 457 8659 617 457 8659. נאך אמאל, די דאטע איז זונטאג דעם 28 סעפטעמבער, 11 אין דער פרי, לעבן דער סטאטוע פון איוב אויפן קעמפוס פון ברענדייס אוניווערסיטעט אין וואלטהאם. צו די צוהערער צו דאס אידישע פראגראם אידישע קול, זייט באגריסט. איך בין חסה סיגל, כ'רעד צו אייך פון פלארידע. און ענדע דעם מאנאט, דעם 29 אלול, געזעגענען מיר זיך מיטן יאר און ברענגען אריין דעם נייען יאר, שתבוא עלינו לטובה, זאל קומען צו אונז מיט גוטן. איך וויל באגריסן די אלע צוהערער פון דער פראגראם און ווינטשן אייך א געזונטן יאר, א גליקליכן יאר, א יאר פון געזונט און שלום. און די מענטשן וואס נעמען אנטייל אין די פראגראם, ווי יוסף לאכמאן און מאיר דוד'ן, ווינטש איך א באזונדערע גוטע וואונטשן און דאנקבארקייט פאר זייער מי וואס זיי לייגן אריין אין די כוחות אין דער פראגראם. לשנה טובה ומתוקה תכתבו, א גוטן זיסן יאר זאל ווערן געשריבן פאר אייך אלעמען, דאס רעדט חסה סיגל. טייערע צוהערער פונעם אידישן קול, עס רעדט צו אייך יוסף לאכמאן. איך וויל אייך הארציג באגריסן מיטן נייעם יאר, לשנה טובה. איך ווינטש אייך אלעמען א געזונט, פרייליך, גליקליך יאר. לאזן אונזערע ווינטשן מיט גאט'ס הילף מקוים ווערן. פון אייער נאמען וויל איך באזונדערס באגריסן דעם אנפירער פון אונזער פראגראם מאיר דוד'ן. א דאנק זיין איבערגעבנקייט, זיין ליבע צו אונזערע צוהערער, האבן מיר יעדן מיטוואך א רייכע אידישע פראגראם, לעצטע נייעס פון ישראל, באגעגענישן מיט אינטערעסאנטע פערזענליכקייטן, בעסטע מוסטערן פון אידישע ליטעראטור און מוזיק. א שיינעם דאנק אייך מאיר פאר אייער טירחה. טייערע צוהערער, זייט מיר אלע געזונט און שטארק. אייער יוסף לאכמאן. דא רעדט דוד בראון, ווינטשנדיג אייך אלעמען א גוט געזונט יאר און א נחת'דיגע צוהערערשאפט אין נייעם יאר. מיט מיינע געווענטליכע געפילן פון דאנק און אנערקענונג מאיר דוד'ן וואס ער פילט אויס אזוי איבערגעגעבן זיין ראלע פון ראדיא פראדוצענט יאר איין און יאר אויס. לשנה טובה תכתבו ותחתמו. זייט געזונט, דוד בראון. דאס רעדט דעבארא רעסלער. איך ווינטש די צוהערער צום אידישן קול, צוזאמען מיט זייער פריינד און משפחות, א זיסן געזונטן יאר, פול מיט אידיש און אידישקייט. This is WUNR Brookline. Uniglobe Blair Travel, רייזע-ביורא, ווינטשט א גוטן, צופרידענעם יאר אלעמען, רייזענדע און צוהערער. מיר האבן די ביליגסטע רייזעס פון עראפלאן בילעטן פאר באזונדערע אדער גרופעס, בר מצוה גרופעס מיט רעליגיעזע צערעמאניעס. מיר האבן היגע און אינטערנאציאנאלע רייזעס, אויך שיף רייזעס ספעציעל צו די קאראביען, אלאסקא און אייראפע. מיר מאכן פארטיג פאר אייך אלע פלענער. אונזער טעלעפאן איז 617 738 0500. דער טעלעפאן איז נאכאמאל 617 738 0500. א גוט יום טוב, א גוט געזונט יאר און חג שמח ווינטשט אייך שעריל מור און די מור משפחה פון שעריל ענס בעקעריי אין ברוקליין. קומט אריין אין שעריל ענס וואס געפינט זיך אין פאטערהעם סירקל אין טשעסנאט היל צו קויפן חלות און אלערליי גוטע באטעמטע געבעקס. זייער טעלעפאן איז 617 469 9241 617 469 9241. שעריל ענס ווינטשט אלע צוהערער פון דער ראדיא פראגראם דאס אידישע קול א גוט געזונט יאר, א חג שמח, לשנה טובה תכתבו, א גמר חתימה טובה און א גוט יום טוב צו סוכות. נאכאמאל, קומט אריין אין שעריל ענס, פאטערהעם סירקל אין טשעסנאט היל, טעלעפאן 617 469 9241. לשנה טובה, איר זאלט וויסן זיין, אז דאס געבעקס פון שעריל ענס אוו ברוקליין קען מען געפינען אין Roche Brothers, Shaw's, Star Market, Stop and Shop, Wegmans, and Weinberg's Bakery, 519 Nantasket Ave, Hull, Massachusetts. די בעלי בתים פון דער butchery, יאטקע און עסנווארג געשעפט אויף הארווארד גאס אין ברוקליין באגריסן צום נייעם יאר די אלע צוהערער פון דער ראדיא פראגראם דאס אידישע קול. די בוטשערי יאטקע געפינט זיך אין ברוקליין, 428 הארווארד סטריט אין ברוקליין, טעלעפאן 617-731-9888. דאס איז די בוטשערי, 428 הארווארד סטריט, ברוקליין, טעלעפאן 617-731-9888. This is WUNR Brookline. ישראל פון ירושלים, די יידישע אוידיציע. קול ישראל פון ירושלים, שלום אייך טייערע צוהערער, אט זענען די נייעס פון טאג, געליינט פון אברהם זאקס. אינעם ווייסן הויז איז פארענדיגט געווארן די באגעגעניש צווישן דער פרעמיער מיניסטער בנימין נתניהו און דער אמעריקאנער פרעזידענט באראק אובאמא. די באגעגעניש האט געדויערט אן אנדערהאלבן שעה. ביים אנהייב פון דער באגעגעניש האט דער פרעזידענט אובאמא באטאנט די פארפליכטונג פון די פאראייניגטע נאציעס, די פאראייניגטע שטאטן, צו גאראנטירן דער זיכערהייט פון מדינת ישראל. דער פרעזידענט האט צוגעגעבן אז ס'פאדערן זיך גרויסע באמיאונגען כדי צו ענדערן דעם סטאטוס קווא צווישן ישראל און די פאלעסטינער. דער פרעמיער מיניסטער האט דאקעגן געזאגט אז ער איז נאכאלץ מחויב צו דער אנטשיידונג פון די פון צוויי לענדער פאר צוויי פעלקער און איז אלץ פארפליכט צו א שלום מיט די פאלעסטינער, דאס נעמענדיג אין באטראכט די זיכערהייט געברויכן פון ישראל. דער פרעמיער נתניהו האט געזאגט אז מען דארף טראכטן אומקאנווענציאנעל ווי קען מען ווי מען קען דערגיין צו א פראגרעס. נתניהו האט אויסגעדריקט זיין שטיצע אין די אנשטרענגונגען פון אובאמא צו פארמיידן איראן פון דערגרייכן נוקלעארע געווער. דער פרעמיער מיניסטער האט אויסגעדריקט זיין האפענונג אז קיין שום אפמאך מיט איראן וועט איר ניט לאזן א כמעט נוקלעארער מדינה. נעכטן האט דער פרעמיער מיניסטער בנימין נתניהו געזאגט אז ביים באגעגעניש מיטן אמעריקאנער פרעזידענט באראק אובאמא וועט ער מיט אים באטראכטן די מעגליכקייט אריינצומישן די אראבישע מדינות ביים פרואוון לעזן דעם קאנפליקט צווישן ישראל און די פאלעסטינער. נאך אן אנגעלעגנהייט וועלכע מען האט דערווארט נתניהו זאל באטראכטן מיט אים איז די פאדערונג פון ישראל אז די פאראייניגטע שטאטן זאל ניט שענקען ביי די געשפרעכן מיט איראן קיין שום פארלייכטערונגען אין ראם פון דעם פערמענאנטן אפמאך וועגן דעם נוקלעארן איראנעם פראיעקט. די פאלעסטינער האבן איבערגעוויזן די פארשטייערשאפטן פון די מיטגלידערינס אין די זיכערהייט פארוואלטונג פון די פאראייניגטע נאציעס א סכעמע פאר א רעזאלוציע פארשלאג וואס רופט ישראל זיך צוריקצוציען פון אלע אקופירטע שטחים, אריינגערעכנט מזרח ירושלים, און געפינען א גערעכטיגע לעזונג צו דער היימלאזע פראבלעם און אויפצושטעלן דער הויפטשטאט פון פאלעסטין אין מזרח ירושלים, דאס אלץ אין משך פון די קומענדיגע צוויי יאר מיט עטליכע חדשים. דער פינאנץ מיניסטעריום האט איבערגעוויזן די מיניסטארן דעם בודזשעט פארשלאג פארן קומענדיגן יאר. צווישן די עניינים וואס דער פארשלאג שליסט אין זיך איין זענען דאס אפלייגן דעם לאנגן לערן טאג אין די שולן, העכערן דעם קויף שטייער פאר נייע וואוינונגען, און דאס העכערן דעם פרייז פון פאספארטן און אפלייגן גרויסע פארקער אונטערנעמונגען און נאך. און דער פארגעזעענער וועטער. מארגן וועלן זיך די טעמפעראטורן עפעס פאלן. א רעגנדל איז נאכאלץ מעגליך. פרייטאג וועט ווערן עפעס ווארעמער. שבת, יום כיפור, וועלן זיך די טעמפעראטורן זיין ווי געווענליך דעם סעזאן. זונטאג אן קיין באדייטיגע ענדערונג. די פאראויסגעזעענע טעמפעראטורן ביינאכט און מארגן אין ירושלים פון 17 גראד היינט ביינאכט ביז 23 מארגן מיטאג צייט. תל אביב 20 ביז 28, חיפה 20 ביז 26, צפת 16 ביז 24, באר שבע 18 ביז 28, און אין אילת פון 23 גראד היינט ביינאכט ביז 33 מארגן מיטאג צייט. דאס איז געווען דער טעגליכער באריכט פון דער אידיש אוידיציע פון קול ישראל. דאס איז געווען דער טעגליכער באריכט פון דער אידיש אוידיציע. אונזערע אוידיציעס קען מען הערן אויך אויף אונזערן וועבזייטל אונטערן נאמען קול ישראל ביידיש, די אידישע אוידיציע פון קול ישראל. גוטן אָוונט אײַך, טײַערע צוהערער פֿון הײַנטיקן ייִדישן ראַדיאָ-פּראָגראַם. ערשטנס, וויל איך באַדאַנקען אונדזער חשובֿן פֿרײַנד, מאיר דוד, דער מענעדזשער פֿון דער ראַדיאָ-סטיישאָן, וואָס באַטייליקט זיך אין די ייִדישע פּראָגראַמען. טייערע פריינט, יעדער פון אייך, אונזערע אידן, ווייסן דעם באדייט פונעם גרויסן יום הדין ראש השנה, וואס איז איינע פון די וויכטיגסטע, טייערסטע ימים טובים. מיר ווייסן, אין אלע ימים טובים ווערט עס אנגערופן חג, א יום טוב. צום ביישפיל, חג המצות, חג השבועות, חג הסוכות, און שמיני עצרת החג. אלע ימים טובים ביי אידן ווערט אנגערופן חג, חגים, ימים טובים. חג מיינט א יום טוב, און דאס האבן מיר ביי יעדן יום טוב וואס מיר זאגן חג. באט ס'איז זייער נישט פארשטענדליך. יום טוב ראש השנה, ס'איז טאקע א יום הדין, ס'איז א גרויסע יום טוב, ווי די חזל זאגן, ס'איז א גמרא, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, דריי ספרים ווערן געעפנט אין הימל, דאס איז ראש השנה דער יום הדין, אבער ס'איז אביסל אנדערש פון ימים טובים, אלע ימים טובים ווערט אנגערופן חג, ביי ראש השנה, ביי ראש השנה זעהט מען נישט דאס ווארט חג, פארוואס? דאך א יום טוב, די חזל זאגן אז ס'ברויך צו זיין שמחה אלע ימים טובים, און אויכעט ביי די ימים נוראים ברויך צו זיין שמחה, ראש השנה מען מאכט די סעודות זאל זיין מיט שמחה, טא פארוואס שטייט נישט דאס ווארט חג ביי ראש השנה? די ספרים קדושים טיילן אונז די גאנג בשמים אין דעם יום הדין, קומט צו גיין דער מלאך סמואל פאר הקדוש ברוך הוא און וויל ברענגען מיטצוטיילן די חטאים פון אידישן פאלק, אבער דער רבונו של עולם וויל דאס נישט אנערקענען פון דעם מלאך סמואל, פארוואס? ווייל ער איז נאר איין מענטש, תורה זאגט אונז, איין מענטש קען נישט עדות זאגן, לא יקום עד אחד באיש, וואס קומט צו א ערנסטע זאך, א חופה צו א דין תורה ביי אידן, מוז זיין צוויי עדים אין ארדער צו באשטעטיגן דעם חטא ווער ס'איז שולדיג. דער מלאך סמואל זאגט איך וועל ברענגען צוויי עדים צום רבונו של עולם, ווער גייט זיין די עדות? די לבנה און די זון, איינע פון די גרעסטע עדות וואס איז דער רבונו של עולם וויל נישט דאס צוהערן. האט ער גענומען און פארשטעלט די לבנה, דאס הייסט פארדעקט די לבנה, אז קומט דער יום טוב פון ראש השנה איז נישט פארהאן קיין לבנה, עס איז באדעקט, אלע יום טובים ווערן געמאכט ווען די לבנה שיינט אין פולן גלאנץ, אין די פולע ליכטיגקייט, און ראש השנה איז די לבנה ניטא, ס'איז פארדעקט. וואס איז דאס? דער רבונו של עולם האט נישט צוגעלאזט דעם מלאך סמואל צו ברענגען די צוויי עדות, די לבנה און די זון, און סמואל האט נישט דערגרייכט דעם ציל וואס ער האט געוואלט. נאר פארוואס? לא יקום עד אחד באיש, איין עדות קען נישט עדות זאגן פאר דעם רבונו של עולם אויף אלע זאכן. און דאס איז דער ריזען וואס ביי די. ימים טובים, ראש השנה, יום כיפור, ווערט נישט דערמאנט חג, ס'ווערט דערמאנט, ס'מוז ווערן דערמאנט, מ'האט דאך אביסל שמחה אין דעם יום טוב פון ראש השנה אויך. זאגט אונז ווי די אנשי כנסת הגדולה האבן צוזאמענגעשטעלט די תפילות, שטייט תקעו בחודש שופר, בכסה, בכסה זאל זיין צוגעדעקט, בכסה, תקעו בחודש שופר בחגסה ליום חגינו, חג, דאס זאל זיין פארדעקט, ס'זאל זיין אזא גרויסע שמחה וואס איז יום הדין. דעריבער האט סמואל זיינע טענות צום רבונו של עולם אויף די אידן ניט געקאנט אויספירן קאמפליט. דערפאר האט דער רבונו של עולם געזאגט, איך וועל דיר ווייזן אז דו ביסט נישט אינגאנצן גערעכט, סמואל האט געמאכט רבונו של עולם צעהן טאג עשרת ימי תשובה, מען גייט נישט צוהערן דעם מלאך וואס ער גייט ברענגען די חטאים פון די זינד פון אידישן פאלק. עשרת ימי תשובה די צייט וואס א מענטש א איד זאל תשובה טוען, קומען צוריק קומען צום פונדאמענט פון אידישן פונדאמענט. זאל זיין צוגעבונדן צום רבונו של עולם, און דאס וועט פארגעבן די חטאים, ווייל תשובה קען פארגעבן ווערן פאר די גרעסטע עבירה. מיינע טייערע, מיין צייט איז שוין אריבער, מיט דעם וויל איך ענדיגן מיין פראגראם פאר אייך, אז דער רבונו של עולם זאל אייך געבן ספעציעל פאר אונזערע יודן א כתיבה וחתימה טובה און א שעת שנת חיים ברכה ושלום, וואס מיר זאגן יעדן טאג, השם עוז לעמו יתן, השם יברך את עמו בשלום, דעריבער זוכט מען היינט, מען קוקט אויס דער רבונו של עולם זאל טון מיט אונז שלום ביי אונז אידן, בפרט אין כלל ישראל און ארץ ישראל בכלל. ערב יום כיפור שוין טריבלעך אין גאס, די זון רויט פון בושה, צי אפשר פון כעס, אראפ ערגעץ נידערט דער מערב זייט הימל צעברענט, ס'איז ערב יום כיפור נאך מנחה פארנאכט, און דא שטיין שולן ווי תפיסות פארמאכט. אויף זייערע טויערן די שלעסער ווי קייטן אויף הענט. ערב יום כיפור, ווי לאנג נאך ווי לאנג אין אידישע גאסן א טומל א דראנג, פון אלע זייטן ראגן, דער עולם צום דאווענען גייט, די בענק און די סטענדערס אין שולן באזעצט. היינט שטיין זיי ליידיג, פארשעמט און פארלעצט. זינט הונדערטער יארן דאס ערשטע מאל היינט אזא שאנד. ערב יום כיפור א מנין די צאל פארשפארט אין א שטוב ווי אין שפאניע אמאל, געהילט אין טליתים, אינדרויסן שטייט איינער און היט ביים שיין פון א יארצייט וואס ברענט אויף דער שאנק. דערהערט זיך א קול, אזא טרויעריג געזאנג. דערהערט זיך דאס ליד, דאס אלטע מאראלישע ליד. יחרטנו Emis, emis, ki yatu dayon umochiya veyoyde yavwe Vechoise, vechoise yem Vesoifer umoine Vesizikoy Kovolani yeshkocho ותפתח את ספר הזיכרונות ומילא ויקורא בכל יסוד Yeah. רצונוי תחסדך שבטו. Oh, you.